Sergey.
Pueda sobresalir. Ahí va. Fuerte las piernas. Yo lo vi en Ávila,
Ahora que han movido. Con eso no estorba, no ha pasado nada. No ha pasado nada, hombre. La bandera. Pero si es que no tenéis que salir, que no ha pasado nada. ¡Ah, buen Dios! ¡No le pare! ¡No le pare! ¡No le pare!
boca allá abajo, como yo en la... Vamos ya, macho, una reventada. Estaba ahí arriba ya. Ha venido de Valencia, habrá dormido en el coche. Cuidado, por aquí ando. Aquí es aquí No te extrañes, ¿no? no te extrañes. Tan tarde, vaya para allá. Aquí, tienes ahí, sangre.
Que vaya un par de cerveza, coño. Que tiene con los repuestos.
Que estaba lloviendo. Yeah.